media klembang putumpan chorolo nang putumpan ki hang ten pen ke bang po pinitum alabang so press meet nang chopha ke lage di PSLC difu municipal board committee hoi pen sinang to han pini bang press meet ang chopha lo lasi nilitum nang tumphan pini press meet nang chopha pon alam thekela hano municipal election pavidet pen ad hoc committee pang idet aputhaksi press meet abang ken nilitum thapon lo elidum chini kedam tangarni la sochiklo tarikh hini ad hoc committee pang idet lo municipal board long mangge kar bianglo angkang pi longa kolam bena jok social media la penan hur cholo rara tu maning kan samse asom si apartment yo dak ong la tum thegam lo ken ratum aning kan samse ke cepak lang dalang tu marai ta dulu CP ninu tum AP to se party pen kusame ninu tum pan committee mane municipal board a committee hoi pen nang tum phan nang tum hoi pen nang tum channel hoi pen non kar benglo termas council ke cari mate BJP government atom phan mate kar benglo ra phan esun suni alam ning adolam kan je ye functional tum phan chu khapon lo kar benglo termas council ke cari abang kubang fiatum municipal election ba vedet pen ad hoc committee pangni det kuan arondam lo lapen raratum kuan ani insam lo sabuda eldum chini alang itum ad hoc committee pangilubu labangso social media long kepaklang menke raratum alang itum phan ki pudun ke nangkum theragre ma ku bandang lok ke kijumisen alam ke ningche didalo athema rat ke chini kadu ga bera chini lo alang itum non ki claim ki dam lake aron choklim le dara sonsi idum thekdam long lo arona teng pen poludang te dak kar bengong mangke ningkan ki thom aphilote pan committee election mangke bibek nang la kar bengong ma angtan asam long mangke lake ningkan pho ha tam hala ke du sa kar bengong mangke ningkan ki thom aphilo poludang te election mang bibek nang po jongsi kopine ka tura do ko kopine emergency kopine khasi tak do ko polonte ningkan isian bakela tum extend me sitala ningkan isi ka extend dia hu sitame rar tum han klar da alam the than pachi nei kopia potsi ningkan isian tum extend ang koklo hala mangso alam ta rar han klar da kan pachi nei la atheman rar tum election kipi ke vote ki job ke ningkan ki thom farman fansi vote ki pichok te idum thegam lo kar biang long bangke dak difu municipal board chenglo ningkan ki thom tang et pen ningkan istian extend lo ha ningkan isti ke extend ke ni tinge dudun joy lo like ko beni ke sik tak du ko tahai lo bon pusi sida no mage ningkan isti extended pen non an ke anko chiklojon narkep nang ke ku plane thilo para kristian ko mage ad hoc committee pang tidaklo to hala ad hoc committee pang niji to ka ko pene ka sak dok ko to atum biun et dialog ke mon dialog ko pene ka tura ko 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 ustamela tum ad hoc committee pang ne prang at least that town area lu would keep arah to phan alang dumphan ko pia posi ad hoc committee pang nang ko lo mahala solam ke lam thei siba thande peklar de bosande ko pine samba rata ning sami mene ta hok pera bangela ke ad hoc committee bangela tum kibi ga arona bele laso ad hoc committee ke pangi de pena por niltum APS se party bengke ning samsidal kar biang lora tal ke ning samsidal
alang itum lake democracy aron si karkan lo pusi rat ke alang dhon hok lo alang itum democracy bang war chorsi nongge dictatorship a style me se tum kam klem rong lo rat ke dictatorship bang ning dog de democracy aphan se ning do aben democracy halo ke mesen apon lo lasi alang litum non ad hoc committee pangi de sana po nilitum labang so president hoy bentam nin kang samsi dami chipaklan ad hoc committee kising that lake democratic aron mate rat akari ason mate ajakong aphan kelang plot ang thelo lage aporlit epen ad hoc committee saying that lake democratic aron aphan kelang plot rat akari aphan rat ajakong aphan right aphan lang plot ben ki ber tip ben ki claim ke dam ang thek lu pusi lage claim dang lage laben ad hoc committee ki saying lake isi accountability rat aphan thangnat ki pipeter ang thek lu athe transparency lapen accountability lake rat am peklang ke ning ben dovek ning lake tapi apon lo pini lahai huya bede lasi nilitum ke chunuri abanggal halu raratum akari mate arona tengken BJP सरकार mate kar benglong tarmas konsil ke chari etum